Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kat kat tel tel ayrılan kolay katmer tarifiyle geldim. Herkesin kolaylıkla yapabileceği muhteşem bir tarif. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak yoğurma kabına yaklaşık 15 bardak kadar un aldım. Yarım paket instant maya kullandım. 1,5 yemek kaşığı kadar tuz ekledim. 4 bardak kadar süt ekledim. 1 bardak sütü de yanıma aldım. Yavaş yavaş ekleyerek hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Sütü azar azar kontrollü bir şekilde eklemeye özen gösterin. Sütün ılık olmasına dikkat edin. Aynı zamanda kullandığınız unun da böreklik ve baklavalık olmasına dikkat edin. Toplamda yaklaşık 1 litre kadar süt kullandım. Dediğim gibi unun markasına göre, kalitesine göre değişkenlik gösterebiliyor. Hamuru bir süre yoğurma kabında yoğurup toparladıktan sonra masada yoğurmaya devam ediyorum. Bu tarz tarifler yaparken dikkat etmeniz gereken en önemli nokta özlü ve güzel bir hamur yoğurmaktır. Hamuru ne kadar güzel yoğurursanız yaptığınız hamur işi tariflerinden o kadar memnun kalırsınız. Hamuru bir süre yoğurma kabında yoğurup toparladım. Hamuru masaya aldım. Özlü bir hal alıncaya kadar 4-5 dakika kadar yoğuruyorum. Hamur biraz yumuşak oldu. Çok az undan destek alarak toparladım. Ne çok yumuşak olacak ne sert olacak, kulak memesi kıvamında bir hamur olması gerekiyor. Hamur kıvam alıncaya kadar yoğuruyorum. Hamuru yeteri kadar yoğurdum. Buzdolabı poşetinin içerisine alıyorum. Bu şekilde yarım saat kadar dinlendiriyorum. Hamuru dinlendirdikten sonra poşetin içerisinden çıkartıp hamur kartı ile göz kararı olacak şekilde parçalara ayırıyorum. Hamurdan küçük bezeler elde ediyorum. Kullandığınız tavaya göre ayarlayabilirsiniz. Bu tarifle herkes kat kat tel tel katmer yapabilir. Parçalara ayırdıktan sonra bezelerimi hazırlıyorum. Bezeleri hazırladıktan sonra bir 15 dakika kadar dinlenmesi yeterli olacaktır. Ben hiç dinlendirme yapmadan hazırladım. Bezelerin kurumaması için üzerini mutlaka kapatıyorum. Merdane yardımı ile yavaş yavaş pasta tabağından biraz daha büyük olacak şekilde açıyorum. Eğer açabiliyorsanız servis tabağı büyüklüğünde de açabilirsiniz. Katlayabilmeniz yeterli olacaktır. Acemilerin de kolay bir şekilde yapabileceği bir tarif. Kullandığınız yağ karışımın mutlaka ılık olmasına dikkat edin. Sıcağı değil de daha çok soğuğa yakın bir ılık olması gerekiyor. 200 gram kadar tereyağı erittim. İçerisine 1 çay bardağı kadar sıvı yağ karıştırdım. Ilıkken kullanıyorum. Ben katmeri hazırlamaya devam ederken buraya kadar gelmiş olan siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz.
Katmerlerin hepsini aynı şekilde hazırladım. İçerisindeki katı yağ tamamen donması için yarım saat kadar dinlendirdim. Eğer aceleniz varsa bir 10 dakika kadar buzdolabında dinlendirirseniz içerisindeki katı yağ tamamen donacaktır. Hava almamasına dikkat edin. Elimle çok az büyütüyorum. Daha sonra merdane yardımı ile tavanın büyüklüğüne göre ayarlıyorum. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Katmerlerin hepsini açtım. Dilerseniz bir yandan açıp bir yandan pişirebilirsiniz. Tavayı iyice ısıttım. Çok az sıvı yağ sürdüm dışının çıtır çıtır olması için. Kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Hafif kızarmaya başladıktan sonra çeviriyorum. Ara ara orta ateşte, ara ara kısık ateşte pişiriyorum. Kabarmasına bağlı olarak ocağı kısabilir veya arttırabilirsiniz. Kat kat tel tel oluyor. Bana güvenerek tarifi deneyebilirsiniz. Tarifi denedikten sonra o değerli yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Katmerleri ben yangından dolayı etkilenen kasabın işçilerine hazırladım. Kat kat tel tel oldular. İç dokusunu da yakından göstermeye çalışacağım. Sizler katmerin güzelliğini izlerken bu arada ben de videonun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Bir videonun bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.